Allez, coucher. Eṭṭes a bébé, eṭṭes. Voilà, bien. Voilà, akken ara xeddmeḍ. Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Ass-agi, ad nettraǧu kan. Donc, ay atmaten iqbayliyen, anda ma tellam neɣ anda ma tettilim, akken tellam, neɣ amek ara s-nsemmi, ma la nettwali abaxix, abaxix di tmurt-nneɣ, ma nettwali leɛrur keččmen-d s ixxamen-nneɣ, ma la nettwali iɛerbuben ulin fell-aneɣ, sous prétexte que nous, on sommes musulmans. Ils sont pas musulmans. D lekdeb. On n'est pas des musulmans. On n'est pas des musulmans. C'est pas vrai. On n'a rien à voir avec cet islam. C'est quelque chose qui est venu de force. Bessif. S lxuf. Wamma nekkni xaṭin akk. Nettekkar akk i Rebbi deg yemma-tsen akk. En plus, le problème ameqqran, ad tettwalim la rentrée scolaire. Safi nekkni d lɛesker akk. Puisque nekcem ar lakul s iɛeskriwen. Safi nekkni d lɛesker. Kksen-aɣ yiwet teqbaylit i ssneɣ. Ma d-tiniḍ lakul, neɣ ma d-tiniḍ axxam, ma d-tiniḍ taxxamt, ma d-tiniḍ lkuri. Ma d-iniɣ lkuri, d acu yettilin deg-s? D lmal i yettilin deg-s. Ma d-tiniḍ apulayi, d iyuzaḍ i yettilin daxel, neɣ ala? Les cages-nni n yewtal, d iwtal i nettarra ar daxel. La niche n weqjun. Amcic diɣ yesɛa yiwet. La cage-nni n wemcic. Ha? Wigi déjà d les animaux sɛan akk. Sɛan akk ixxamen-nsen. Tiyuzaḍ deg upulayi, iqjan di la niche-nsen, imcac kif kif, ifrax di les cages, ma tebɣiḍ, neɣ ɣef en liberté. Lmal deg udaynin. Nekkni nessaweḍ nufa-d, nelli-d allen-nneɣ, nufa-d daxel lakul anda neqqar, neɣ anda qqaren warraw n warraw n warraw-nneɣ, lakul imecṭuḥen, la rentrée scolaire algérienne, arabo-musulmane, les dictateurs, les colonisateurs iṭeḥḥanen ifuḥanen, nufa-d, kini ssneɣ lakul, ttilin warrac yeqqaren, inelmaden, iselmaden, les élèves, les enseignants. Dagi i d-ufiɣ, dagi i d-ufiɣ akk lḥayat-iw sɛeddaɣ-tt akk l'éducation nationale. Ufiɣ-d, tesɛiḍ, bon, l'administration, c'est normal. Xeddmen l'administration, tesɛiḍ les ccyax, tesɛiḍ les élèves. Bah, c'est tout. Pareil, le concierge, yella l'agent de sécurité, neɣ yella cuisinier, yella, bien sûr, telḥa akk d tafamilt, d tawacult. D axxam, d axxam, d tafamilt. Umbeɛd, aǧadarmi di la brigade i yettili. Apulis di lkumisarya i yettili neɣ deg ubrid. Aǧadarmi kif kif deg ubrid neɣ di la, déjà deg ubrid ur ilaq ara akk ad ilin akk. Ad ttneḥcamen, ttsetḥin, acu txeddem deg iberdan? Ur tesɛim ara lkumisarya anda teqqimem? Kif ara d-tekkrem deg iberdan, acu txeddmem deg iberdan? Iberdan xedmen les feux rouges, les radars, a sidi, teqqimem daxel lbiru, fi ad tettkontrolim. Kul wa deg iberdan, ccɣel deg iqjan-nni ur nesɛi ara imawlan. Ay ipulisen. D acu txeddmem deg iberdan? Vous foutez quoi deg iberdan? D iqjan kunwi, neɣ? Kečč mačči d aqjan, d lɛibad. Vous avez une fonction. Vous avez des prérogatives, des obligations, des devoirs, am kunwi am les fonctionnaires nniḍen irkul. Tesɛam axxam anda ara tettɣimam, acu txeddmem deg iberdan? Faites quoi? Deg ubrid ad teffɣeḍ kan, ma truḥeḍ ad d-tawiḍ amakar, ma teffɣeḍ ad txedmeḍ l'enquête, ad truḥeḍ ad tdéplaciḍ pour sauver une vie. Hein? Pour défendre des personnes, les prérogatives-inek ad txedmeḍ, les devoirs i k-yefka lqanun. Kečč ay aǧadarmi, aṭeḥḥan diɣ, kif kif. Qu'est-ce que tu fous dans les rues? Acu txeddmeḍ deg iberdan? Tzemreḍ akka une fois par hasard, truḥeḍ ɣer l'autoroute, mačči daxel n taddart. Truḥ ad tawim lɛibad. Ur tsetḥim, ur tenneḥcamem. Tewwḍem tura à les écoles primaires, ɣer igerdan imecṭuḥen, ad tessexlaɛem arraw-nneɣ. Ha? Ilul-d meskin uqcic i tɛebbuḍt n yemma-s, iɣli-d ar lqaɛa. L'Afrique, yufa-d yemma-s tettmeslay taqbaylit, baba-s d aqbayli. Yewweḍ ar lakul, yufa iǧadarmiyen, ipulisen. Ayen ad tessexlaɛem, ayen ad tettrumaṭizem arraw-nneɣ. Mačči d amkan-nwen winna. C'est pas votre place. Vous êtes des gendarmes, restez dans votre brigade. Faites votre travail. Walit leǧnas amek xeddmen. Aql-i di Fransa, ur ẓriɣ ara acḥal. C'est rare ad waliɣ takeṛṛust iǧadarmiyen tɛedda-d. C'est rare ad afeɣ abaraj iǧadarmiyen. Alamma tella lḥaǧa, vraiment ttnadin yiwen, ad xedmen, ad ttfiltrin. Ils sont en train de filtrer les voitures, ur k-ḥebbsen ara, ur k-id-reggmen ara, qqaren, ah, lekwaɣeḍ, ddun Rebbi, nḥaylek, jamais. La police française, c'est la même chose. Ad k-id-mmagren s tkeṛṛust, ruḥen s tkeṛṛust, peut-être sɛan ccɣel, neɣ ad k-id-afen, bien sûr, tzigzagiḍ, neɣ tettuqameḍ, c'est normal ad k-id-ḥebsen wamag. Non, jamais. Ur k-id-ttawḍen ara. Ihi ma ḥebsen akk annect-agi, ikerwaḍen, ihi, ah, lɣaci ur keččmen ara s ixxamen akka txeddmem dinna, ay iǧadarmiyen, iṭeḥḥanen, ifuḥen, ay ipulisen. Acu ara d-yawin tura ccambiṭ ixeddmen deg umadaɣ, ha? Un forestier, un garde champêtre à l'école primaire. Acu ara d-yawin? Acu ara d-yawin un pompier à l'école primaire? Kunwi, a les pompiers, nettḥewwiǧ-iken, ma tili tmes ur ken-nettaf ara, jamais nufa-ken. Ha, xaṭer ilaq ad wen-d-fken l'ordre, ur ttruḥut ara neɣ ad truḥem. Kunwi ay iǧadarmiyen, quand il s'agit de quelque chose de très grave i yeḍran daxel n taddart, akken ixdem yiwen yiwet teqsiḍt, ini-as aql-i ɛnan-iyi-d s axxam, ilaq ad d-truḥem. Nnan-as axi ulac acu k-ixedmen, nnan-as ulac, mais ɛnan-iyi-d s axxam. Nnan-as ihi, c'est bon, dayen, puisque ulac acu ixdem, dayen. Iɛawed isawel-asen, yenna-as atan nɣiɣ-t, imir wwḍen-d bac ad t-awin ar lḥebs, xaṭer yenɣa-t, ikcem-d s axxam-nnes, s axxam-is. Hey! Twalaḍ yeɛni amek gan? Ay tura lukan lakul-agi yerɣa, a les pompiers truḥem, maɛlic. Ay iǧadarmiyen, teḍra lḥaǧa daxel l'école, si dans un village peut-être vous avez le droit, mais dans une ville vous n'avez pas le droit. I kečč ay apulis, kif kif, acu txeddmeḍ di l'école primaire dans un village par exemple? Non, tu n'as rien à foutre dans un village. Anef-as i ujadarmi-nni ad iruḥ ad interveni. Acu yeḍran? Lameɛna, bac akken ad tfitiḍ la rentrée scolaire, mačči s ujadarmi, mačči s upulis. Oh, c'est entre enseignants. Ah? Ma tzewǧeḍ, anwa ara d-tɛerḍeḍ? D iǧadarmiyen, d ipulisen, d iɛsekriwen, neɣ d wid i k-iqerben? Ur fhimeɣ ara anda akka tleḥḥum a Leqbayel. Et vous avez accepté. U llant tṭeḥḥanin qui ont une petite responsabilité de rien du tout. Qeblent annect-agi. Elles défendent ça. Yiwet tenna-yas bac akkenni arrac-nneɣ ad issinen, ccɣel, la réconciliation, amek akken akk i t-id-tenna. Nek ccɣel am akkenni, arrac-nneɣ ad walin avec un bon regard aǧadarmi. Ḥareq ddin n Rebbi yemma, ḥareq ddin n Rebbi imawlan-im, ḥareq ddin n Rebbi lejdud-im. Ad waliɣ aǧadarmi lɛar avec un autre regard. Je peux pas le voir avec un autre regard. C'est-à-dire, pour avoir confiance, akka i s-tenna, bac arraw-nneɣ ad sɛun confiance deg uǧadarmi-nni i ikeččmen s ixxamen, yewwi yemma-s neɣ nanna-s. Allah, ma tsetḥiḍ, ma tettneḥcameḍ. Inɛel ddin n Rebbi yemma-m. Ma tesɛiḍ-tt, xas temmut, inɛel ddin n Rebbi yemma-s, parce que tesɛa-kem-id. Ay yir zerriɛa. C'est comme ça. Tu vois les choses comme ça, toi. Kif tettwalim leḥwayeǧ. Dagi ur iḍran s ccix lǧameɛ-nni. Tettamnem, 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 armi tuɣalem ulac-it, c'est pas ça. Am ulac-it, ad ken-iffeɣ leɛqel, truḥem ad d-tawim yiwen umelbu-agi. Ilaq ad tesɛum yiwen deg uxxam i lǧameɛ. Twulfem lhemm, twulfem ddel, twulfem ccedda, twulfem lḥif. Ad ig Rebbi ur tt-ikkes Rebbi ɣef iqerray-nwen. Muqel dadda-k Ḥmed, muqel. Tettlaɛliɛ di Fransa. La tranquillité, la démocratie, lehna. Acu ara ternuḍ? Ccwal ma bɣiɣ-t kan nekk ara yili. Jamais ad d-iqerreb ar ɣur-i. Tsetḥim ur tettneḥcam. Yenna-yi-d yiwen uqcic, dédicace i lǧemɛa n Sariǧ. Yeẓra belli lǧemɛa n Sariǧ d xwali. A mmi-s n tmurt, lǧemɛa n Sariǧ d xwali, dédicace i ṣḥab lǧemɛa n Sariǧ. Iḥemmel aṭas, beaucoup plus. Je vais passer un petit message i Nuria. Ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-am. Attan di Marikan, ad tɣenni dinna. Ad s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Je te tire chapeau. D tameṭṭut s wazal-is. Nuria, a tilawin, ɛandemt Nuria, ad d-tban tafat fell-akent, akka ad d-tban fell-as. Ad d-tban lehna fell-akent, akka ad d-tban fell-as. Ad d-iban sser fell-akent, akka ad d-iban fell-as. Tanemmirt a Nuria lǧemɛa n Sariǧ. Ḥemmleɣ-kem aṭas. Voilà. Donc, ay atmaten, ilaq kullec ad yuɣal, ur zmireɣ ara nekkini, la télécommande-agi, tagi, la TNT. Ah, puisque aql-i deg ugaṛaj, sɛiɣ xedmeɣ télévision, la TNT. Mačči la box. Ah. Ur zmireɣ ad selḥuɣ yes la box, selḥuɣ yes la TNT. Akka? Tagi n télévision. Selḥuɣ yes télévision. Tagi ad selḥuɣ yes la TNT-nni. Ṣṣut neɣ réglé neɣ acu. Akka? Wagi d apulis. D acu i ixeddem di l'école primaire? Wagi d aǧadarmi. D acu i ixeddem di l'école de l'éducation? Qu'est-ce qu'il fout? Le problème, c'est que lukan ad t-afeɣ i l'école de police, l'école qui fait la formation i d-ssufɣen ipulisen, am Ben Aknoun, tout ça. Maɛlic. Ah, maɛlic, din i yeɣra, din i d-ssufɣen, d ipulisen akk i yellan. Ah, ayen nekkni ur nettruḥ ara ɣur-wen, ad ken-nwali amek i ken-sɣaren, ad ken-nṣebber, bac teẓrem d acu i ken-yettraǧun. Ah, kuni xaṭi, ur nezmir ara. Kunwi ad truḥum ar lakul, ad tessexlaɛem igerdan, ad tettrumatizem arraw-nneɣ, uqbel msakit ad sɛun 18 ans. Ah? Après mi wwḍen 18 ans, xedmen la grève. Mi d-ukin, ad truḥem ad ten-tekkatem. D acu ssiɛqa-agi? D acu? Bon, ttruḥun-d ɣur-neɣ zik, asmi neqqar akkagi, tceggɛem-aɣ-id les militaires-nwen zeɛma, bac akken ad tencouragim, asmi llan quatrième AM akkenni, ma newwi-d le BEF, ula nruḥ ad nɣer, ad nkemmel i lycée, ad ɣ-tawim ar winat, ar les écoles-nni-nwen tifuḥanin. Tettruḥum-d akka zeɛma, ttawim-aɣ-d akk les posters akkenni, ad d-teffɣeḍ officier, ad d-teffɣeḍ wihin, ad d-teffɣeḍ, aṭas i tkellxem Leqbayel msakit. Après wa tenɣam-t, wa tezlam-t, wa teččem-as rraj, wa tekksem-as le grade, terram-t ar lḥebs. Wa, anwa d-yeggran deg-sen? Aṭas n Leqbayel i tewwim. Anda akka llan tura? Ulac-iten. Ur ten-walaɣ ara. Xaṭer lukan llan, tili ass-agi ur teḥqarem ara. Tekksem-asen akk le grade-nni. Terram-ten akk ar lḥebs, ahat, le MAK, tewwim qrib 1000 personnes ar lḥebs. Ah? Mebɣir wid tecfam acu txedmem en 2001 akkenni, acu txedmem en 80 diɣen, xaṭer widak même c'est des makistes, ḥader ad teqqarem, 76 c'est des makistes, 80 c'est des makistes, 2001 c'est des makistes. Wigi akk i tenɣam, wigi tewwim ar lḥebs akk c'est des makistes. Ur d-iniɣ la, tseblisim-ten akk, kra n win tseblisim ɣef teqbaylit c'est un makiste. Ça veut dire quoi, un makiste? Un makiste d win iḥemmlen taqbaylit, win iḥemmlen tamurt-is, win iḥemmlen yemma-s, baba-s, jeddi-s, laṣel-is, kkin ar deffir, win i d amakiste. Mebla ma yettekka ar Ferḥat, neɣ ar Winnat, neɣ ar Belɛebbasi, neɣ ar Yugurten, neɣ mebla, mais c'est un makiste. Asmi, akka i ilaq ad s-semmiḍ, parce que c'est vrai. C'est vrai. C'est des makistes, tous les Kabyles, c'est des makistes. Voilà, akken yebɣu yili. Taqbaylit, Kabyles ttkafaḥen ɣef teqbaylit, mais win ara twalim idda yuɣal d lmir, win ara twalim yuɣal chef n dayra, win ara twalim c'est un commis de l'État, winna wi. Win ara twalim yettɛeggiḍ تحيا الجزائر, win تحيا Tebboune, winna wi. Win ur yettekki ara ɣur-sen, ur yettekki ara ni d amakist, ni d aqbayli, fasi, teqra Rebbi n baba-s, win iznuzun atmaten-is. Ah? Win yekkaten drapeau Lezzayer, dagi drapeau-inu, nekkini, drapeau-inu, kemmini, sfeḍ yes-i tura. Mi k-wwin ar lḥebs, yir zzerriɛa. Ha? Tecfiḍ a Karim Ṭabuc ur d-tenniḍ? Drapeau, ton drapeau, baba-k i leɛmer yexdem lgirra d aḥerki, ad teqqar ton drapeau. Le drapeau-nni, ireprésente kan widak i yennuɣen fell-as, mmuten, nɣan-ten, zlan-ten. Ha, kra n win ikubḥen ɣef drapeau-nni yemmut, nɣan-t, zlan-t. Ça va? Ula keččini, txedmeḍ akka Tizi Wezzu, drapeau, drapeau, drapeau algérien. Anda d-tegriḍ après? Wwin-k ɣer lḥebs neɣ ala? Ccah ur tekker. Ha? Mmi-s n lkulunel Ɛmiruc. Ha? Mmi-s n lkulunel Ɛmiruc. Wwin-t ɣer lḥebs, u mazal ttamnem-ten. Mmi-s n lkulunel Ɛmiruc. Axi ttcehhiden akk fell-as zeɛma. Wwin-t ɣer lḥebs. I d-ifnan kunwi. Ha? U mazal ttamnem-ten, u mazal tettabaɛem-ten, tettsemmiḥem-asen, theddrem fell-asen, u tettdifundim-ten, ad d-ikcem ar lakul. Uǧadarmi lɛar, ad d-ikcem ar lakul. Ha? Akken ad d-iniɣ la vérité, ma d tameṭṭut-iw i yesɣaren dinna, ur s-qebbleɣ ara akk. Ur s-qebbleɣ akk ad ihder yid-s uǧadarmi neɣ upulis, neɣ ur ẓriɣ d acu. Ha? Xaṭer pour moi, un policier, c'est un arabe, un gendarme, c'est un arabe, un militaire, c'est un arabe. Akka i tewweḍ tura. Zéro kabyle, opération zéro kabyle d tagi. Ur nettekka ara akk i lḥukuma-agi-nsen. Ur nettekka ara. Ulac. Acu ken-id-yewwin ar tlawin-nneɣ? Acu ken-id-yewwin ar warraw-nneɣ? Axi zéro kabyle. Acu ken-id-yewwin ar la Kabylie? Opération zéro kabyle, défendim-tt akk, txemmem-tt akk, sidi sṭerṭrem-tt akk, tewwim akk Qbayliyen ar lḥebs, les jeunes akk msakit, terwim-ten, désorientim-ten akk, rewlen-d akk msakit ɛerraga, ḍeqqren akk tirwiḥin-nsen, wa yemmut i lebḥer, wa mazal-it dagi di Fransa, ur yeẓra, ur yečči ur yeswi, yenɣa-t usemmiḍ, u ma cwat ijemɛen terwi fell-as, acḥal yemmuten n warrac kan akka, ar ass-a n wussan ahat ḍaɛen, atan ggaren deg ikarṭunen, ggaren deg iberdan, ɣef laǧal-nwen, a lɛesker ifuḥanen, ay iǧadarmiyen iṭeḥḥanen, ay ipulisen ibaṭaren, ah, akkagi, seg umi teqqarem taqbaylit? Mačči d taqbaylit tagi. L'école primaire, mačči d nuni i tt-ibnan. Atan deg wakal n Leqbayel, d la mairie i tt-ibnan. U la mairie-agi anwa i yettbuṭin ɣef lmir? D Leqbayel neɣ winat, Ɛin Defla i buṭin ɣef lmir-agi iḥekmen l'école primaire? C'est la mairie qui construit les écoles primaires et qui gère les écoles primaires. L'académie, elle construit les CEM, les collèges. Elle construit aussi, tceggeɛ-d lecyax, tceggeɛ-d, elle fait partie des lycées, tout ça. Mbeɛd yella l'université, c'est autre chose, diɣen, d ayen nniḍen. Mais les écoles primaires, ils dépendent de la mairie. C'est au maire d'exiger. Anda nniḍen d lmir i iḥekmen ipulisen, i iḥekmen iǧadarmiyen. C'est ttesriḥ ad kecmen ar lakul primaire. Tebɣiḍ a lmir ad ten-id-tawiḍ ar wexxam-ik keččini, awi-ten, ur ten-ttawi ara ar wexxam anda llant tlawin-nneɣ, anda llant yessetma-tneɣ sɣarent. Ad ten-id-tawiḍ ar dinna. Alors que nekkni, ad tafeḍ tura d tinna d tala, tala n taddart. Ha? Ccix lǧameɛ ad iruḥ ad d-yagem, nekkini xaṭi. Tameṭṭut-iw din, yemma din, weltma din, yessi din. Yernu kečč, ḥader ad tqerrbeḍ ar tala keččini, ah, ur tqerreb ara ar tala. Akken i l'école primaire-agi n la mairie, akka i yuɣal. Nekkini, sɛiɣ arraw-iw, sɛiɣ yessi qqaren din, tameṭṭut-iw tesɣar din, yelli tesɣar din, ur sɛiɣ ara ddrew ad kecmeɣ, je suis un extra, un étranger à l'établissement. Je peux pas rentrer. Je suis un établissement, ki d-iqreɛ plonton-nni, ur keččem ara, qqim dinna, ah, ma tesɛiḍ rendez-vous akked la directrice neɣ akked directeur, qqim dinna tura, awi-d lekwaɣeḍ-ik, ad k-immarki deg registre belli tkecmeḍ-d à l'école, ma yella tennuɣeḍ yid-s, ad k-awin ar lḥebs, Aǧadarmi lɛar i d-iruḥen, ur ẓriɣ ara n wanda, d apulis deg yiẓẓan, ad tekcem akken, ad tekcem, u yerna ad tceqqer, ad teqqim daxel la classe, u yerna ad teqqim gar tlawin-nneɣ, u yerna ad xedmen les photos, les vidéos, a sidi, ad t-id-seknen i tilivizyu. Mais c'est pas possible, c'est pas normal ça. Je trouve ça anormal. Ẓriɣ ma akka yettwalin flou, neɣ d flou-nni i yi-rran ad ttwaliɣ flou. Wellah ma ẓriɣ. Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara, ur ssineɣ ara, dayen. Ur ssineɣ ara. Ifassen-iw ɣef uqerruy-iw. Aya, d aya i zemreɣ ad d-iniɣ. Ay amxix-iw, ay amxix-iw, ay amxix-iw, a sseɛd-iw, a tafat-iw. Ay amxix-iw, ay amxix-iw, a sseɛd-iw, a tafat-iw, anda nessaweḍ nekkni s Leqbayel tura. Ha! Ad abaxix. Ad aluḍ. D aluḍ. Aluḍ n trisiti. Akkagi. Wi-as ad tekker tura. Ad taliḍ asawen s weɛrur. S weɛrur ara taliḍ asawen. Baḥ. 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 Amzun ur ḍrint. Yerna nettwali, nsell, nhedder, nessen, nefhem, neɣra, neẓra. Yerna nettɛemmid. Yerna imi nɛemmed acu? Ntekka. Ḥerz Rebbi Dda Lwennas. Kker ɣur-i yemmut ara, ad qqareɣ ad t-yerḥem Rebbi, xaṭer yemmut ara mazal-it. Ha? Iɛemmed neɣ yettekka? Tanemmirt-nwen, a ḥedd aḥennu fell-awen. La iqerḥ-iyi lḥal ma ttwaliɣ tamurt taqbaylit di lestad, drapeau n sebɛa iqenṭaren, acḥal akken i tesɛa, bac ad tuɣalem d Izzayriyen s ddreɛ. Yerna je suis sûr et certain, la majorité i irefden adrapu-nni i iɛawnen bac ad tt-id-refdem d Iqbayliyen akken la majorité. Zeɛma ad d-iniɣ ahat 99% n wid i d-yetterfaden drapeau-nni n l'Algérie, ɣef 300 000 neɣ ɣef 100 000, ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Ahat teččiḍ-tent 100 000-nni, teččiḍ-tent dayen, ruḥ. Ha? Kkafen dinna d esclaves. 300 000. Ḍaḥ akk ad ččeɣ iẓra, kikina Ferḥat, kikina Harun. Ma d iẓra ara ččeɣ, ma qebleɣ 300 000 n waɛrab. Wellah ma qebleɣ-tent. Wellah ma qebleɣ akk ayen i d-ikken sɣur-sen. Ma yejḥan iḍ. Daymi ur yesɛiḍ ara lqima ya ajeḥniḍ. Surtout ajeḥniḍ uyaziḍ. Mi d-iwet waḍu akka yedda, mi d-iwet waḍu akka yedda, ma iwet-d waḍu akka yedda, ma iwet-d waḍu akka yedda. Anda d-iwet waḍu yedda. D argaz keččini. Ccɣel tinna, taferfart-nni, les quatre points cardinaux. Tinna est, ouest, sud, nord. Tedawar akka zik tella, les églises akk partout. Ḥaca dinna ulac-itent. Xeddmeɣ la poste, iruḥ-d yiwen, ini-as efk-iyi-d yiwen n timbre akkenni, deg yiwen umjahed, un résistant, akka i sen-qqaren nutni, u 1700 armi d, armi truḥ-d la directrice-nni, telli-d aṭablu-nni, yessen isem-is, yessen akka, amek tura efk-iyi-d timbre n colonel Ɛmiruc, neɣ timbre n winat, amek i s-qqaren, Ɛebban Remḍan, neɣ Si Lḥewwas, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, Krim Belqasem, neɣ xelɛeɣ, ça existe en France. Les résistants-nsen akk imjuhad-nsen, znuzun des timbres s yismawen-nsen, yeɛni ɣlayit, ah, c'est des timbres ɣlayit. Ttɣ-kud ifkan lqima i widak yemmuten ɣef wakal-nsen, mačči ɣef ucifu-nni d-yennulfan, ɣef ucifu-nni n Amir Ɛebdelqader d Émilie Bisco. Wid yefkan lqima ɣef wakal-nsen. Mačči mmuten ara ɣef Iɛerbuben neɣ ɣef tneslemt. Jamais. Sliɣ-as yiwen yenna-yas, Amiruc asmi yella, il a interdit la cigarette i lgirra-nni. Bien sûr. Bien sûr, c'est interdit la cigarette. C'est partout dans l'armée, interdit la cigarette. Melmi? Deg yiḍ. Deg yiḍ, d lgirra, ad truḥ ad tceɛleḍ igiṛṛu, ay yettirin fell-ak. Ur teẓriḍ ara kan. Ad d-walin tafat-nni. Déjà, ma tceɛleḍ, déjà ad d-walin tafat, ma tettkeyyifeḍ, ad d-walin tafat. Ah, c'est normal, c'est interdit, wala di lgirra. Mais dans la journée, keyyef ɣef yiman-ik. Mais les gens, ils profitent. Profitent de l'occasion, comme quoi, d inselmen. Mačči d inselmen. Imcuhad mačči d inselmen, n'ont rien à voir avec ça. Ala, ur stufan ara. Ur sɛin la douche, ur sɛin luḍu, ur sɛin aman, ur sɛin rien du tout. Msakit s lqecc-nni n wasmi ffɣen armi d asmi mmuten. Ḍa ma tettneḥcam. Kellxen-awen. Nekkini ur yi-ttkellixen ara de toute façon. Jamais i kellxen. Jamais ttukellxeɣ. Jamais i kellex waɛrab aṭeḥḥan afuḥan. Jamais i kellex l'Algérien. Jamais i kellex uqbayli ineslem. Jamais i tessexlaɛeḍ, jamais i tessagadeḍ. Jamais. Lamzegga-k 10 deg wallen-ik. Nekk d Ḥmed Aberkan, aqbayli, point barre, c'est tout. D ayagi i yellan. Ulac akk ayen nniḍen akk. D aqbayli, mačči d ineslem, ur ttiliɣ ara d ineslem, a lukan ad ẓreɣ, ad rebḥeɣ. Ur yi-tettkellixeḍ ara, la s uṣurdi, la s ǧahennama, la s lǧennet. Ur yi-tessexlaɛeḍ ara, la s laxert, la s Ɛezrayen, la s ddin n Ṛebbi-inek. Ẓriɣ d acu-yi. Ẓriɣ acu yettgabar Ɛezrayen, ẓriɣ d acu d lǧennet, ẓriɣ d acu d ǧahennama. Je connais. Mačči ad kkateɣ i tneslemt, mačči ad d-tterwiɣ taqbaylit. Ala, kem wteɣ i tneslemt bac ad d-tterwiɣ tineslemt, ad d-saliɣ taqbaylit. Walaɣ kra n werbaɛ ussan-agi, kkaten ɣef tneslemt acḥal ayagi. Kellxen-iyi ma nekk i tedduɣ yid-sen, tineslemt d ṣṣeḥ, suliɣ-asen-d akk les comptes-nsen. À la fin, ziɣen takit, kkaten ɣef tneslemt bac ad rẓen taqbaylit. Jamais teḍra tagi, ẓret. Lɛerḍ jamais. Le mal contre le mal. Le mal contre le mal. Ur tas ad tesker tura. Neɣ ur ẓriɣ amek ad t-id-sfehmeɣ. Kkaten i tneslemt bac ad jebden lɣaci, umbeɛd lɣaci-nni jebden akkenni. Aniwa? Wid ikerhen tineslemt. Aniwa deg-sen? Leqbayel. Leqbayel-nni, iyyaw tura. Anda akka? Anda akka tebɣiḍ ad tawiḍ? Aya ur tani grireb. Awah, d agrireb i ten-tesgrirbeḍ. Wellah ma tettneḥcameḍ. Ur ẓriɣ ara anda tebɣiḍ ad tawiḍ, mazal la plateforme, la plateforme. Ssineɣ ara. Ẓriɣ anwa yellan din la plateforme-agi. Nekk ssneɣ-tt kan di les casernes i tettili la plateforme. Qqaren la plateforme di les casernes, teẓram d acu-tt? La plateforme di les casernes, c'est la gestion des stocks. Tu vois, tout ce qui est denrées alimentaires, neɣ tout ce qui est viande, volaille, tu vois, akk win umi qqaren la plateforme, ixeddmen-tt akka di l'armée, c'est-à-dire c'est des termes militaires, wigi. C'est pas des termes, la plateforme-agi, bac ad tt-id, tnulfa-d di lɛesker i d-tnulfa. Ih, ḥfeḍ la plateforme. Awa ḥlil. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥennu fell-awen, j'espère iɛǧeb-awen lḥal, neqṣer cwiya. Wen-d-iniɣ la vérité, vive lǧemɛa n Sariǧ. Ad s-d-ɛawdeɣ vive lǧemɛa n Sariǧ, axaṭer din i ɣriɣ, din i d-kkreɣ, din akk i d-ḥefḍeɣ aṭas n leḥwayeǧ, une civilisation formidable. Ttqadaren warrac n lǧemɛa n Sariǧ, ttqadaren mliḥ, ad wen-d-iniɣ la vérité. Allez-y visiter les 99 fontaines de lǧemɛa n Sariǧ. 99 leɛwanṣer, je veux dire. Neɣ tiliwa akk yellan, ama d tala meẓẓiyen, ama d tala mumen, ama d tala n ḥlawa, ama d tala, aṭas akk n tiliwa i yellan, ruḥ ad tent-tvizitim, han qeɛdent akk, cebḥent-id akk. Ah, et j'espère que lǧemɛa n Sariǧ ad teqqim di lebda, ad teqqim deg umezruy, aṭas i d-tefka, aṭas, aṭas. Aṭas. Ẓran belli win ixedmen l'UGTA, Union Générale des Travailleurs Algériens, l'UGTA, lǧemɛa n Sarid, Ɛisa Tidir. Kis qqaren normalement, yah, voilà. Zerruqi Ɛellawa, lǧemɛa n Sarid, Crif Nadir, yerḥem Rebbi, lǧemɛa n Sarid. Il y a pas mal de gens vraiment très, très importants lǧiha-nni. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ daɣen takit les premiers Algérois akk lliɣ d arrac n lǧemɛa n Sarid. Aṭas i ssneɣ akka, ur ttadreɣ ara tifamilin, mais ṭṭfen toujours di teqbaylit-nni. Ṭṭfen, sɛan ixxamen di Alger, yerna d ixxamen, ma wen-d-iniɣ d ixxamen, je connais un ami, non, enfin, c'est toute sa famille, c'est des amis à moi, en plein centre d'Alger, une belle villa, premier étage en pierre, marbré, tout ça. La rue de Pierre, as-qqaren, ur d-qqareɣ ara, non, nuni fehmen iman-nsen, arrac n lǧemɛa. I Tilimli diɣ kif kif. Tilimli diɣ ad tafeḍ di Buyezgaren, ad tafeḍ di Belhadi, ad tafeḍ, Ḥmed Aberkan, yessen kullec. Aya, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥnu fell-awen. Ass-agi kan, terṣel-iyi-d ɣef lǧemɛa n Sarid, axaṭer quand même qrib ad mmteɣ. En plus, d xwali, din i d-kkreɣ, quand même, un certain, din i d-lliɣ allen l'amitié. L'amitié, aimer les gens. C'est-à-dire, din i ḥefḍeɣ belli awal-agi aberrani ar ɣur-sen ur t-sɛin ara, sincèrement, Allah ma sɛan-t. Ur sɛin ara awal aberrani. Mi d-tɛeddaḍ, ad k-inin merḥba yes-k, ma tesweḍ lqahwa. Voilà, direct. Mačči wwi t-ilan ɛni wihin. Ruḥ di Bgayet, ruḥ di Tubiret, ruḥ anda k-yeɛǧeb. Jamais ad steqsin wi t-ilan ɛni wihin. Tɛeddaḍ, aslama-k a mmi, merḥba yes-k, ma tesweḍ lqahwa, ma tfeḍreḍ, ma teččeḍ. Tu vois, c'est un plaisir de les connaître. Ruḥ ad tissinem, ad twalim arrac n lǧemɛa n Sarid. Sellem ɣef Taku, sellem ɣef baba-s n Taku, que, eh oui, on a passé de très bons moments, ad t-yerḥem Rebbi Racid, diɣen d ameddakel n Meṣṭafa Smaɛili. Il y a pas mal de gens que je connais, lǧemɛa n Sarid, sɛeddaɣ yid-sen de très, très bons moments. Lmeṣlub diɣen, tettu ya ṣḥab Lmeṣlub. Ur nettu ara diɣen takit, Agni Buɛfir, ur nettu ara Mɣira, ur nettu ara Likeṭṭan akk d terbaɛt-is, ur nettu ara, nkemmel ar Ṣwamaɛ diɣen. Limihiddi, nkemmel ar Zellal. Sliman Bḥedduc, allez. Nruḥ alamma d Ilula, ma tebɣam, nruḥ ar Ugusim, nruḥ ar Lemṣella, ẓer toute la Kabylie. Ḥeqq Rebbi, aytmaten, toute la Kabylie. Ar ass-a daxel uqerruy-iw. Ar ssneɣ, ay d-iniḍ le nom de la famille, ay d-iniɣ, yella deg umkan, par exemple, yella di Lemṣella, neɣ di taddart n Mazeɣran, amek i Mezgen, neɣ yella deg winat, di Bgayet, abɛaḍ tudrin akkagi, que tu connais pas, akka k-tt-id-iniɣ, le nom-agi yella dihin, yella dihin. Akka, c'est pas un don. Xaṭi. J'ai fouillé, j'ai fouillé, lḥiɣ, lḥiɣ, lḥiɣ. Kul tameddit mi d-neffeɣ, mačči ar lqahwa nettruḥu nleɛɛeb diminu, xaṭi. Yesɛa takeṛṛust yiwen, yesɛa takeṛṛust, ad nruḥ. Ad nleḥḥu. Des fois, ad nekcem ɣef 12, ɣef 1 n deg yiḍ, nruḥ ad neṭṭes azekka-nni, nruḥ ɣer lxedma neɣ ɣer leqraya, kul yiwen anda ara. Mais la Kabylie ur tt-neǧǧi ara. On aime bien découvrir, nettnadi. Telha win ileḥḥun, ẓer. Yelha mliḥ, mliḥ. Qqaren-ak les voyages forment la jeunesse. Les voyages-agi, mačči alamma truḥeḍ kan ar Paris, truḥeḍ, la Kabylie kan déjà. La Kabylie kan, truḥeḍ ɣer tudrin akk n Bgayet, neɣ Tubiret, neɣ Bumerdas, neɣ ad tettnadiḍ akk, ad tleḥḥuḍ. C'est un plaisir. Bon, mačči tura, hein. Tura c'est bon, yekfa lfilm-nwen tura. Aql-iken-id d aɛraben akk, kul virage ad tafeḍ aɛrab ad k-yezlu, neɣ aɛrab ad k-yakur, neɣ aɛrab ad k-ineɣ, neɣ Iqbayliyen slem, ibburi, iruḥ deg-sen tura yeẓra anda ddant, ad k-yaker takeṛṛust, ha ttakren ikumya, ttakren tiḥdayin, ttakren iqjan, ttakren ayen ufan deg ubrid wwin-t. Mačči am tura, zik nekkni quand même nesɛa ciṭuḥ akka. Asmi uqbel akk ad ffɣen Iṛumyen déjà, mazal ciṭuḥ Iṛumyen akkagi, ama deg Iɛeẓẓugen, ama di tudrin akka, mazal ciṭuḥ Iṛumyen. les pères blancs neɣ les sœurs blanches. Imir ça va, ça va quand même. Zeɛma ad telḥuḍ deg yiḍ, tettagadeḍ uccanen. Tura tettagadeḍ lɛibad. Anwi? Inselmen. Ki d-immager deg yiḍ ad k-ineɣ. Ad k-id-iɛass, exprès ad k-ineɣ, ad k-izlu. Ya Laṭif, ya Laṭif. Aɛrab ay atmaten ur ttamnet ara. Tineslemt-agi xas ɣiwlet. Ɣiwlet, ggret akkin, kkset akk layat lkursi-nni txedmem. Wa deg uṣalun, wa deg tkuzint, wa deg texxamt-is. Kkes, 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 ḍeqqer akkin. D lmuṣiba i d-tewwiḍ i uqerruy-ik, d lhemm i d-terniḍ i lhemm-ik. Ur k-tesserbaḥ ara ayat lkursi, ur k-tettqerriɛ rien du tout, d lekdeb. Ur k-tesseḥluy, ur d... Non, tehlikeḍ abeḥri parce que tella ssebba tehlikeḍ abeḥri. Ad tɛeḍseḍ, c'est normal, ça existe. Mačči s ayat lkursi ad tekkseḍ. Non, c'est pas possible. Akkin. Yemmut baba-k, yemmut, yemmut, yemmut. Mačči s ayat lkursi ad iqerɛen, ur yettemmat ara. Ata. Yerɣa-yak uxxam, mačči d ayat lkursi, acḥal n yexxamen i yesɛan ayat lkursi rɣan. Tremblement de terre i d-yewwten akk, sɛan akk ayat lkursi. Lḥif-nwen, lḥif-nwen. Ayen i d-yekteb lɛebd, ha? 14 siècles ar deffir, ad tamnem yis. Ayɣer yemmut netta? Ayen ur yerbiḥ ara netta? Ayen, kra n wayen i tettwalam akk n tabunsi, ansi d-yekka? Est-ce que yekka-d i tneslemt neɣ yekka-d ar wigi nniḍen? Ur d-yekka ara deg christianisme, ur d-yekka ara deg wayen, mi yekka-d di lɛibad n étranger, xaṭi-ten akk tineslemt-agi. Peugeot mačči d ineslem, Renault mačči d ineslem, iPhone mačči d ineslem, Samsung mačči d ineslem. Ha, ha. Bye bye, aytmaten.